Eqqissaqaanga. Massakkut eqqissivilluta majuarpugut, uanga stresseqalaartorujuuvunga suli. Putsertorujussuuvoq. Kisianni putseraluallaraangat aallartarmata ernumavallaanngilaq. Tikitassarput taamaallaat apeqqutaaginnarpoq putserneq. Ja. Aallali 20 minut. Suli putsigaalluppoq. Maniitsuliarluta aallaaratta. Maniitsup ungataani puttorsuarmut pulagatta. Uffa Nuummi. Ai, tuavi. Ikikassaqaaq. Naa. Qanoq oqalussaq. Massakkut Maniitsulialerpugut, 30 minut missaa ingerlaarnissarput takorloorpara taama allaqqammat. Maniitsumut tikippugut. Anybody English or alle dansk? Okay, thank you. Unnuarsiarnikooriarama tikikkama sinikkama aatsaat iteqqeqqammertunga neritallalaarniaannarlunga Poulisiuvoq Brugsenimi. Qaqugu nerissuugut? Oh. Aatsaalli maalillutik. Tallimanngoriartortugut ila. Maniitsumi tummerarparparpar. Takuleriallarakku aamma una kiilererujorujorujo. Atuarfik. Atuarfik Kilaaseeraq. Aqutsisunik inerisaavugut. Taava uani allaqqapput inerisaallutik. Torrak. Atuarfiup taamani oqaasertalersimagaa. Pinkatsartarfik. Oqaluffik. Sunaaffa egen café puissaneqqusimallutik. Iserlunga alakkalaalerpunga. Perlili. Nalunngilara Thai café-usaasoq. Pisileriallaratta burger. Grillbarersunnik. Kisianni minnu iluamik takullualaarlunga ulluni qaninnerni allani misiliiumaarpunga ila. Angaasorujuk. Qanormaa, qanoq takorsuugama sininneqataannginnama unnuk naajaalerparput. Qujanisiinnaravit aqaguaasiit. Aqagu takusassarsiussuugut, aqagu ulloq nuannernerussaaq. Takuss.